Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳара ҳарзааҭгылоит Аԥсны имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа. Убасгьы зҽалызкааз аспортсменцәа ирызку анҵамҭақәа шәыдаагалоит. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Раԥхьатәи ашьаҿа. Ихацыркуп анапылампыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат. Ари ахҟьачымазаҩра инаҷыданы иаанкылаз амассатә хәмаррақәа раԥыхра ашьҭахь раԥхьатәи спорттә усмҩаԥгатәуп. Ачемпионат аартра аныҳәагьы ирзаҩызахеит анапылампыл асыҩцәа. Аиндаҭлара иалҵшәахаз Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Еиԥҟьарада 27 шықәса раахыс ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит анапылампыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат. Уи есышықәса еизнагоит Аԥсны иреиӷьу акомандақәа. Сынтәа рҽаладырхәит Аҷандаратәи акомандақәа ҩба, Аҟәатәиқәа хԥа, Гагра, Очамчыра, Гәылрыԥшь. Ачемпионат амҩаԥгаҩцәа Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны анапылампыл афедерациеи роуп. Аԥхьаҟа Аԥсны анапылампыл аларҵәареи аҿиареи рзы Аԥсны ачемпионат раионцыԥхьаӡа амҩаԥгара гәҭакыс ирымоуп аиҿкааҩцәа. Исгәалашәоит, имҩаԥаҳгеит аибашьра ашьҭахь, абри анапылампыл асрала ҳалагеит ҳаицлабрақәа. Убри убысҟан гәахәарыла, убысҟангьы Гьечиртә ҳцеит, аспортзал убра иаҟан. Командак аҟан, иахьеиԥш исгәалашәоит, 27 шықәса раԥхьа. Усҟан, нас, афедерациа Едуард Константин-иԥа дахагылан, Баҭал Тапахәа усҟан хадас Очамчыра араион даҟан. Убри акоманда еиҿикааит, убра Очамчыраа ркоманда иара иоуп иқәзыргылаз, иаргьы дыхәмаруан. Убри иахьеиԥш исгәалашәоит, даара ибзианы имҩаԥаҳгеит аԥхьатәи ҳшьаҵақәа аибашьра ашьҭахь. Гәылрыԥшь араион ахадареи аицлабра аиҿкааҩцәеи акомандақәа ачемпионат аарта рыдныҳәало ахәмарра ԥшӡеи аманшәалареи рзеиӷьаршьеит. Аицлабра ибжьазмыжьуа Аҷандараа рнапылампыл асыҩцәа зегьы ибзианы еицырдыруеит урҭ рыхәмаррала. Дара акырынтәгьы Аԥсны иачемпионцәахахьеит. Ари акоманда ахәмарыҩцәа Аԥснытәи еизгоу акоманда иалоуп. Аҷандаратәи ахәмарҩы Давид Гәынба акыр шықәса иқыҭа ахьӡала дықәгылоит. Афинал аҟынӡа ҳнеир, ҳаиԥылара џьбарахоит, иҳәоит иара. Уажәы ачемпионат аартрагьы рықәҿиеит, 3:0 ҳәа Аҟәа ириааиуеит. Лазба Федон Валикәа-иԥа, ашкол ҳазҭаз аахижьҭеи ҳзыҟаҵо даҿуп, иахьа уажәраанӡа ҳазыҟаиҵоит, иџьабаа ду, амала иашазы, цәгьала иҳадоуп. Ҵыԥх иҟалаз сынтәагьы асостав убриоуп иҳамоу, зегьы иреиҵоу ҳәа, 10 шықәса ихыҵуеит, егьи инеиҳаны 22, 23 шықәса зхыҵуа роуп. Аиашазы са х-командак иалыскаауеит, зегь реиҳа еиҳагьы сацәшәоит ҳәа сҳәатәы самам, аха Аҟәа иӷәӷәоуп цәгьала сазыҳәан, убасгьы Пицунда, Очамчыра, ари ашықәсан рсостав даара иӷәӷәоуп. Ачемпионат хацрыкхеит Агәӡератәи аспорткомплекс аҿы. Иазгәаҭатәуп араҟа аҿиара шамоу акарате, абокс, ашьапылампыл, аха аԥшәмацәа изларҳәо ала, хара имгакәа егьырҭ аспорт хкқәагьы еиҿкааны рырҿиара иалагоит. Гәылрыԥшь акоманда аамҭа кьаҿк иалагӡаны ачемпионат рҽаздырхиеит. Уи еиҿкаауп анапылампыл абзиабаҩцәа рыла. Мы узнали это за 2 недели. Ну, где-то в течение этого времени и занимаемся. Нет, она нигде не участвует, потому что как таковой у нас команды, которая тренируется, нету. Ну, когда надо, мы собираем её. Потому что ребята даже приезжие, которые у нас здесь занимались, учатся за границей, они тоже здесь сейчас. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиԥылеит Аҷандаратәи аҩбатәи акомандеи Очамчыра анапылампыл асыҩцәеи. Ари аиԥылараҿы аԥыжәара ргеит Очамчыра ахәмарыҩцәа, дара ачемпионат аҿы ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахоит. Аԥсны анапылампылтә чемпионат азеиԥш еихшьалақәа рыла афинал аҿы еиԥылеит Аҷандареи Аҟәеи рыхәмарыҩцәа. Акомандақәа хәмаруан хә-сеҭк, ахәмарра актәи ахәҭа аԥыжәара ргеит Аҟәа анапылампыл асыҩцәа. Аҩбатәи аҿы Аҷандараа лыҵшәа еиҟарартәуеит. Акомандақәа рыхәмарра еиҿкаан, аҩ-гангьы иҵараз ажәыларақәа мҩаԥыргон. Хара имгакәа, еиҭах акомандақәа рлыҵшәақәа еиҟарартәит 2-2. Аҩ-командак аӡә еиҳа еиӷьны дыхәмаруеит, мамзаргьы еицәаны ҳәа ҳәашьа амаӡам, аҩ-командак ӷәӷәоуп. Аԥышәара ирымоу ҳәара аӡәы итәы еиҳаны иузҳәаӡом, убри аҟынтәи рыхәмарра иаҳнарбоит. Еиҳа иӷәӷәоу диааиртә аҳәара сымоуп, агәаҳәарагь сымоуп. Иазгәаҭатәуп арҭ Аҟәеи Аҷандареи рнапылампыл асыҩцәа лассы-лассы зегь зыӡбо аицлабрақәа рҿы ишеиқәшәо. Дара реиндаҭларагьы есымша ахәаԥшыҩцәа гәахәарыла ирыдыркылоит. Аҵыхәтәантәи аиԥылараҿы Аҷандара анапылампыл асыҩцәа ахәмарра џьбара аадырԥшит, акомандагьы ԥхьаҟа ицоит. 3-2 ҳәа аиааира ргоит Аҷандара. Даара ицәгьан. Ари аҭыԥ актәи иаҳгаратәы акыраамҭа ҳҽазыҟаҳҵон, иара Аҷандарагьы ара ҳанааигьы командақәа ӷәӷәақәан, иахьа иаҳзымдырқәозгьы цәырҵит. Аҟәа иаҳбац акәын, аха есымша иӷәӷәаны иҳацыхәмаруан. Атренер дҳамоуп, шәгәы иҭашәмыжьын иҳәеит, есымша ҳадҳадгылоуп, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ара иҳадгылоуп. Аԥсны анапылампыл афедерациа ахада Баҭал Тапаӷәуа иазгәеиҭеит сынтәа ачемпионат зҽалазырхәыз акомандақәа рыҩаӡара шаҳаракыз, афинал аҿы еиԥылаз акомандақәа рыхәмарра ахәшьарагьы аиҭеит. Иузыргәырӷьартә ҳәа иоуа, иахьа ахԥатәи аҭыԥ, Очамчыра уаанӡа амчра маҷын иқәгылоз аицлабрақәа рҿы, аха иахьа ибзианы рхы аадырԥшын, ахԥатәи аҭыԥ ргеит. Аҷандара ижәбоит иахьа, Аҟәа ирыцхәмаруан. Аҟәа ақалақь дуӡӡа, шәара шәазхәыц шаҟаҩы ықәынхо, шаҟаҩы азыҟарҵо, убригьы абасааҟа ирацәоуп, аха қыҭак иалҵны ҩ-командак ықәдыргылеит, иахьагьы аицлабраҿы ижәбеит афинал шыҟаз. Акыр ҵуеит ари аҩыза афинал мҩаԥысижьҭеи, аицлабра абасааҟа ирацәаны. Иахьа ижәбон абра аицлабра аӡбаҩ Аслан Қапба шаҟа, ишԥашәасҳәари, адунеи аволейбол азбжьаратәи ианырыӡбуа, убри ахаҭарнак шаҟа иҳараку, убри еиԥш имҩаԥигеит аӡбара. Анапылампылтә традициа бзиақәа змоу Аҷандара ақыҭантәи акоманда сынтәагьы иацназгоз шыҟам шьақәырӷәӷәахеит. Уи иахьакәым, уи иацы акәмызт. Иара итрадициа бзианы Аҷандара ақыҭаҿы иҳамоуп напылампыл асразы. Ара иҳамоуп аветеранцәа, напылампыл асра бзиа избо, ацхыраарагьы ақыҭа ахадак иаҳасабала исҳәар исҭаху убриоуп, наҟ-наҟ алшарақәа ҳаур, иахьа аамҭа ҳазҭагылоу иаҳнамҭаргьы, уажәтәи иаҳԥеиԥш лаша сара агәра згоит, ҳчымазаҩқәа зегьы наҳхыҵлакгьы, ҳаекономика аныӷәӷәахалакгьы, аԥсҭазаара бзиа аныҟалалакгьы, агәра ганы сыҟоуп сара, ақыҭа аиҳабык иаҳасабала ацхыраара шроуа, дара аҷкәынцәагьы гәыркы камыжькәа аӡәи-аӡәи ипату иқәҵаны, иахьа ари аспорт иаарго, абзиабара ирымоу, уигьы хацыркны изнарго, хымԥада, имаҷуп иахьа ацхыраара ираҳҭо Аҷандара ақыҭа ахьӡала, аха араион ацхыраара рынаҭоит. Егьи адепутат, жәлар реизараҿы Гәдоуҭа араион иҳамоу Алиас Кәарҷели иоума, Дима Чамагәа иоума, абас иҟоу аҷкәынцәа аентузиазм раадырԥшуеит, ацхыраара бзианы иҟарҵоит, игәыгәҭажьӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз акомандақәа зегьы аиҿкааҩцәа рыхьӡала аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи ранашьан. Иара убасгьы ачемпионат аҿы иалкааны иреиӷьу анапылампыласҩцәа: Аҷандара, Адам Царгәыш, Осман Чамагәуа, Данаҭ Ҳагба, Очамчыра, Борис Чануглы, Аҟәа, Ҭемыр Кәниа. Асида Саӷариа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, «Аспорт адунеи». Аҟәа ақалақьтә стадион «Динамо» аҿы имҩаԥысит аиҩызаратә шьапылампылтә еиԥылара Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи реицлабра. Ари ахәмарра дахәаԥшуан ҳакорреспондент Аслан Џьапуа. Аҳҭнықалақь астадион «Динамо» аҿы имҩаԥысит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базеи рыбжьара ашьапылампыл асразы аиҩызаратә еиԥылара. Аиндаҭлара мҩаԥган Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҿы аиааира агара 75 шықәса ахыҵра инамаданы. Уи амҩаԥысшьеи алыҵшәақәеи шәыдаагалоит ҳанҵамҭаҿы. Ас еиԥш иҟоу ҳаиндаҭларақәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра изныкымкәа имҩаԥыргахьеит. Ахәмарра ахәаԥшра иааит атәылахьчара аминистрра акурсантцәа, аруаа, Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база афицерцәа, иара убас ашьапылампыл азҿлымҳара азҭо. Иҟан акомандақәа ргәы ашьҭыхразы адаул иасуаз, ашәа зҳәоз, еиуеиԥшым амузыкатә инструментқәа азырҳәоз. Аиԥылара аартра мҩаԥысит аҩ-командакгьы ргимнқәа рарҳәарала. Игра была очень интересная, очень команды были подготовлены, но как спорт, везде есть победившая команда и проигравшая команда. Но в итоге победила дружба. Это для чего делается? Чтобы спорт — это здоровье, чтобы знакомство, общение, налаживаем отношения между офицерами, с военнослужащими, команда. В общем, дело хорошее, и будем стараться дальше. Аиԥылараҿы ҳаҩкомандакгьы иаадырԥшит азыҟаҵара бзиеи аиааира агаразы агәаҳәара дуи. Ахәмарра актәи азбжазы абыжьбатәи арратә база акоманда мпылк атәылахьчара аминистрра амбахь ирышьҭит. Убри ала 1:0 ҳәа актәи атаим хыркәшан. Аиндаҭлара аҩбатәи азбжазы аҩ-командакгьы имаҷымкәа ажәыларақәа мҩаԥыргеит. Иҟан аӡбаҩ иҟынтәи аԥҟарақәа ахьеиларгоз иахҟьаны згәы зҽанҵаз ахәмарҩцәагьы. Аиԥылара иаҵубаауа иҟан арратә еидкылареи аинтерес зҵаз ахәмарреи, хыԥхьаӡара рацәала ишәарҭаз аҭагылазаашьақәеи. Абас 1:0 ҳәа ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшан Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база акоманда аиааира агарала. Первая игра прошла в упорной борьбе, очень большой. Вначале мы забили, почти весь первый тайм оборонялись. Во втором тайме поменяли игру и уже более-менее начали атаковать, уже появились моменты, зоны. А так, хотелось бы сказать спасибо большое за приём такой тёплый. Игра чистая была, не грязная, всё было по правилам. Дышмаҷӡаз акарате агәыбылра шьҭылкааит Лера Џьалагәаниаԥҳа. Иагьлықәҿиоит уҳәаратәы лхы аалырԥшуан. Макьана дышқәыԥшугьы, Урыстәыла аспорт азҟазахарала акандидатуп. Акарате киокусинкаи аԥанқәа ҭызҵаауа, анаҩс аиндаҭлараҟны қәҿиарала зхы иазырхәо аҭыԥҳа лымш шалаго, анаҩс лазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа реилкаара хықәкыс ишьҭаҳхит. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аспорт азҟазахаразы акандидат, 2019 шықәсазы Аԥсны акарате киокусинкаи афедерациа иреиӷьу ақәԥаҩ ҳәа иалнакааз Лера Џьалаганиаԥҳа лиааирақәа ҳаргәылаԥшаанӡа мышктәи лыспорттә ԥсҭазаара шымҩаԥысуа ҭаҳҵааит. Апрофессионалтә спорт аџьабаа ду ацуп, убри азы аҭыԥҳа ааԥсарак ҟамҵакәа лхы аус адылулоит есыҽны. Сара сышьыжь иалагоит асааҭ 7 рзы. Амшын аԥшаҳәаҿы сыҩуеит 2-3 километра. Уи анаҩс сӡысоит, нас азарядка ҟасҵоит. Уи ашьҭахь сцоит азал ахь, уагьы сҽазыҟасҵоит. Аударқәа, априомқәа аус рыдысулоит. 2-3 сааҭ амшын аԥшаҳәаҿы сара сҽазыҟасҵоит есыҽны. Ҩынтә саауеит. Аԥхын иаҳа амшын аҿы сҽазыҟасҵоит, аӡын азал аҿы. Лера каратэ киокусинкаи лҽазыҟалҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аспорт азҟаза Ҭемыр Чаҭанаа иҿы. Азыҟаҵаҩ Агәыӡера аҳаблаҿы акаратэ киокусинкаи азы агәыԥ аԥҵаны имоуп. Иара иахь иныҟәоит 40-ҩык инарзынаԥшуа Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа аҿар. Урҭ рахьтә 10-ҩык акаратистцәа Аԥсны еизго акоманда иалахәуп. Иазгәаҭатәуп араҟа ирааӡо аспортсменцәа ҩаӡара ҳаракыла Аԥсны анҭыҵ ишықәгылоу. Дара мчыбжьык хынтә аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Араҟа иҷыдоу аҳәаанырцәтәи адоуҳатә культура иатәу азнеишьақәа ҭырҵаауеит, анаҩс ауарҳалаҿы иаадырԥшуеит. Ҳтәылаҿы Шотокан, Киокусинкаи, Косики, Фудокан уҳәа акарате ахырхарҭақәа маҷымкәа иҿиоит. Араҟагьы аҷкәынцәа инарываргыланы азнеишьақәа рнапахьы иааргоит аӡӷабцәагьы. Лера у нас настоящий боец в том плане, что она всегда у нас билась до последнего, до конца. Проиграть, честно говоря, для спортсмена это не позор, но вот именно так она это и считала. То есть проигрыш она воспринимала очень глубоко и больно. Хорошо она проявила себя, естественно, на чемпионате мира. Там ей удалось победить соперницу из Болгарии, соперницу из Франции, если не ошибаюсь, вот, выйти в полуфинал. И, к сожалению, по решению судей она проиграла в полуфинальном поединке и заняла третье место. Ну, Лера Джалагония является у нас в Абхазии единственной спортсменкой Федерации каратэ киокусинкай, которая сумела дойти до полуфинала и завоевать третье место, взять бронзу. Один из лучших моих бойцов, один из лучших бойцов Федерации, Роберт Карапетян, который сотворил, можно сказать, чудо на чемпионате мира, там же, в Казахстане, в Астане, когда от него никто не ждал. Вот, он победил бойца сборной России, что это считается вообще нереальным. Победил бойца сборной Японии, победил хозяина, казаха, в Казахстане. и только лишь по решению судей проиграл в финальном поединке японцу и занял второе место. Лера Џьалаӷаниаԥҳа 10 шықәса лхыҵуан акарате иахь аныҟәара даналага, ҩышықәса рнаҩс лара узқәымгәыӷуаз алҵшәа аалырԥшуа далагеит. Аԥхьа Аԥсны ачемпионат, нас Очамчыра храҿада иааиуеит. Анаҩс аспортсменка Аладатәи афедералтә округ аҿы аԥхьахә ҭыԥ аанылкылоит. Лера иҳаҩсыз ашықәсазы акарате киокусинкаи азы адунеи ачемпионат аҿы аџьаз лгеит. Ааи, раԥхьатәи сиааира ари, абар, абри акубок ауп, ари Аҟәа иҳаман ачемпионат, аԥхьатәи аҩбатәи аҭыԥ згеит. Даараӡа бзиа избоит, избан акәзар, аԥхьатәи исоуз акубок ауп. Лера леихьӡарақәа ртәы зҳәо лхатә гәакь хәыҷ лымоуп аҩны, лҳамҭақәа дреигәырӷьо илгәалалыршәоит дызиааиз ихадоу леиндаҭларақәа. Даараӡа ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо са абри акубок ауп, ари Казахстан Европа ачемпионат иҳамаз аҿы исоуит ахԥатәи аҭыԥ, аха иара даараӡа сгәы иахәоит санахәаԥшуа, исгәалашәоит абоиқәа. Абри иҳаҩсыз ашықәс аҿы исоуз акубок ауп, иара Волгоград иҳаман аиԥылара, даараӡа ицәгьаз аиԥылара акәын са сзын. Сгәалашәараҿы иаанхеит ари абои. Лера лҭаацәа адгылара ӷәӷәа лырҭоит, лаб есымша леиндаҭларақәа рахь длыцуп, иаҳа лгәы ӷәӷәахошәа збоит, иҳәоит иара. Ҟазшьалагьы лаҳәшьцәа раасҭа дыџьбароуп ҳәагь наҵишьуеит. Ҳаицныҟәоит, кырынтә слыцныҟәахьеит абаҩқәа зегьы, акы заҵәык џьарак сызлыцымцеит акәымзар, санлыцу убри, ну, лымч иаҳа ҽакала иҟалоит, иаҳа дсықәгәыӷуеит акәхап. Шәымшәаӡои аиндаҭларахь данцәырҵуа уаҳа лахь? Сылаӷырӡгьы наало ҟалоит. Лан лоуп еиҳарак, акаратегь далан лан. Уҳаҵәозар. Лан лахь дцеит. Ҳазҭоу ашықәс азы аԥҵарамзазы Лера акарате киокусинкаи азы Европа ачемпионат аҿы дықәгылараны дыҟоуп. Аҭыԥҳа уи аҿы даангылом, ашкол далгар, лаԥхьаҟа аспорт аҽазыҟаҵара иацылҵоит. Аспорт аҭыԥҳа лзы ган рацәала лхаҭара шьақәзыргыло мҩоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы абизнес, амашьына рныҟәцара, аполитика уҳәа аҳәса ахьымнеиц аҳаракыра аԥшаара уадаҩуп. Убас аспорт аҟынгьы есыҽны рхы иаиааины адунеи иадырбоит. Аҳәса рымч зқәымхо акгьы ыҟам. Ахыци ахәымпали рылахысра унадыххыланы иузмырманшәалар ауеит, аҽазыҟаҵара бзиа умазароуп. Иагьа ус иҟазаргьы, хаҭала исыӡбеит ари аицлабра схы аласырхәырц. Адырраҭара «Аспорт адунеи» аусура иацнаҵоит адәаҟны. Уажәы араҟа имҩаԥысуеит ахыцуаа реицлабра, аԥсуаа наџьнатә аахыс ахысреи ирлас алкаа аҟаҵареи гәынкылара бзиа ирыман. Аха ишԥаҟалари ари аицлабра? Инарҭбааны дазааҭгылоит сколлега, акорреспондент Аслан Џьопуа. Ажәа имоуп. Абарҭ аминуҭқәа рзын Аҟәа араион Гәыма ақыҭан имҩаԥысуеит Аԥсны афырхаҵа Валера Делба ихьӡ зху ахыцуаа реицлабра. Аиндаҭлараҿы рхы аладырхәуеит ари ахк аҟны зԥышәа маҷугьы. Аус злоу амилаҭ еиндаҭларатә хкы ауаа рацәа радыԥхьалароуп. Есышықәса иаҳнарбоит аԥхьатәи ашықәс аҟны иалахәыз раасҭа хыԥхьаӡара акырӡа ишеиҳахо. Иахьа ҵыԥх аасҭа акырӡа ҳхыԥхьаӡара еиҳауп. Иҵегьы зҽалазырхәырц зҭаху, агәаҳәара змаз ишырацәоу иаҳдыруеит, аха нас еиуеиԥшым амзызқәа рыла изақәымшәаз рацәаҩуп. Агәра згоит. Ари ҳара ҳаҟәыҵӡом, есышықәса имҩаԥаҳгалоит, иаҳа-иаҳа аиҿкаарагьы еиӷьны иҳауеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Усҟан иара ари аԥсуаа ртрадициа, ахыци ахәымпали ала ахысра, аиқәырхара, арҿиара мацарагьы акәӡам. Абас Валери Делба еиԥш иҟаз афырхацәа рыхьӡ мыӡырц азыҳәан, иахьа абра ижәбоит, ҳара ҳхыԥхьаӡара аҟара аҿаргьы ахәыҷқәа ирацәаҩны иҟоуп. Абарҭ ирбароуп, ирдырроуп изусҭцәаз арҭ афырхацәа рыԥсадгьыл аиқәырхара азыҳәан рхы ишамеигӡоз. Аицлабра аҭыԥи аамҭеи ҳазалхра машәыршақә иҟамлаӡеит. Абраҟа ауп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан 1993 шықәса ԥхынгәы 15 рзын Валери Делба фырхаҵарыла дахьҭахаз. Ара есышықәса еиԥш сынтәагьы еизеит иара иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа, ахыцуаа. Аицлабра рхы аладырхәит 20-ҩык ахыцуа инареиҳаны. Иаԥҵоу ҳаклуб афырхы ахаҭарнакцәа ҳрыдагьы аицлабра рхы аладырхәыр ҳауан маҷк ахыци ахәымпали знапахьы иаазгахьоугьы. Аха иҟан хыԥашьа змамыз ԥҟарак, милаҭтә маҭәала еибыҭазар акәын. Кьанџь ҭаԥсарала ихацыркын ҳатурнир аицлабратә хәҭа. Уи аартра мҩаԥысит Валери Делба иҷкәын Инал Делба ихҿала. Иахьа шәызӡеиӡаӡа џьабаа ззыжәбо Валерик Сашьа-иԥа иоуп акәын. Иахьа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа абра аҷкәынцәа еизаз абри ихьӡала. Гәҿыӷьра ҟамҵакәан, абра шәааиуеит ҵыԥх-ҵыԥхцәа. Иахьатәи аахыс абра иҭахазар аахыс, Аԥсны азыҳәан зегь ахьеибашьуаз деибашьуан, дышҭахаз жәбоит, аха убри зегьы пату ақәҵаны, абра иааивагылаз аҷкәынцәа идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа абра еизаны иҟоу. Хәыҷла, дула абра ҳара рацәак ҳзышәхымӡаргьы, шәара иҟашәҵаз, иҩызара, иқәлара, дызхеибашьуаз зегьы абри пату ақәҵан шәахьымҩахыҵуа идуӡӡан иҭабуп дара. Ахыци ахәымпали рыла ахысла ари 10-нтә аахыс аԥсуа ҳмилаҭ культура иадҳәалоу спорт хкуп. Иара иамоуп иҷыдоу ахатәы кәамаҵамарақәа. Аԥсуаа 10-нтә аахыс абри аибашьрақәа раан ианыҟаз, даараӡа идырҽхәон абри ахыци ахәымпали ала ахысцәа бзиа рыман, арқәа, ар ианрабашьуаз даара гәыԥҩыла аҽыбӷаҟазацәа аныркыло аҟынӡа убри аҩыза ахысцәа аҟан, 10-нтә аахыс аԥсуаа убрила ҳалаҽхәон. Ҳара уажә иахьа иаҳҭахуп, уажә ари есышықәса имҩаԥаагоуп, аха абри жәларбжьаратәи аиндаҭлара мҩаԥаагарц ҳалахәылацәа цахьеит, знык Ҭырқәтәыла рҽаладырхәхьеит. Убри аҩыза инадсыло, убри аҩыза аиндаҭлара Аԥсныгьы еиҿаҳкаарц ҳҭахуп, аҭыԥгьы иахьыҟаҳҵо ҳамоуп, ацхыраара досу иҳалшо ала ҳаҿуп. Наҟ-наҟ акы ҳалшан ижәбар, уахьгьы шәааҳаԥхьоит. Аицлабраҿы ахысыҩцәа рыхҿақәа дәықәырҵо иалагеит 5 метрак рҟынтәи. Анаҩс абжьаӡара еиҳа-еиҳа иацлон. Зегь реиҳа иуадаҩын 30 метра рҟынтәи ахҭа аҭаршәра. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рҿы изныкымкәа зхы алазырхәхьоу ахыцуаа реилазаара аԥырҵеижьҭеи иалахәу ргәаанагарала, Аԥсны ахыци ахәымпали рыла ахысра аӡәырҩы азҿлымҳара арҭоит. Хәышықәса инареиҳаны иҵуеит ахеилак аус ауеижьҭеи, иубаратәы иҟоуп аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шамоу. Ара гәыԥ еиҿкааны иҳамоуп, ахыцуаа ргәыԥ, афырхахьӡоуп. Убри агәыԥ ҵакыс иамоу убри ауп. Ахыц хәымпал ахысра бзиа избо, ажәытә аԥсуа ҵасла ахыц хәымпал ахысра бзиа избо, ҳҽеидаҳкылеит, ҵакыс иамоу убри ауп, ауаа рыларҵәара, аҿар рдырбара, аҵасқәа шыҟаз, ахымҩаԥгашьа, ахыцуа ихымҩаԥгашьа шыҟаз, еилаҳәашьа, игылашьа, итәашьа зегь рыла ажәакала абас. Ара, нас, ишыжәбо, аҷкәынцәа зегьы ирымам, аха иаҳараӡак аԥсуа маҭәа ршәуп. Ари аҩыза атурнир анымҩаԥаҳго, ҳара аԥсуа маҭәа ҳшәҵаноуп ҳшнеиуа. Ари аԥсуа ибџьароуп, 10-нтә аахыс креиҿазҵоз, дныҟәызгоз, дзыхьчоз, имилаҭ злаихьчоз, иҳәынҭқарра, иԥсынтәыла злаихьчоз абџьароуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аԥхьагылара згаз ахыцуаа иранашьан ахраҿақәа. Урҭ рахьтә зегь реиҳа ихадоу ҳәа иԥхьаӡоуп Валери Делба ихьӡ зху еиҭаҵуа ахраҿа. Азеиԥш ихшьаалақәа рыла сынтәа иара даԥсахит ахысҩы Баҭал Џьапуа. 70 балл ганы аԥхьахә даԥсахеит Џьапуа Баҭал, идаҳныҳәалап. 30 метра аҟынтәи ахыци ахәымпали рыла ахысра алҵшәақәа шьақәгылеит абас: актәи аҭыԥ ааникылт Баҭал Џьапуа, аҩбатәи Вахтанг Ӷәынџьиа, ахԥатәи даԥсахеит Адгәыр Какоба. Иахьа ҳара имҩаԥаҳго атурнир ахьӡала аҷкәынцәа ажьира Абрыскьыл ҳәа измоу Аџьапуа Даҭо убас еиԥш иӡбеит. Абри аҩыза аицлабра аиҿкаара аԥхьаӡа иргыланы иаԥшьызгаз Баҭал Џьапуа ҳамҭак аҳасабала иӡрыжәны иҟаҵоу ахыцуа исахьа ҳамҭас ииҭарц иҭахуп. Удаҳныҳәалоит, Баҭал Џьапуа. Иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп. Абас еиԥш иахыркәшоуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.